US pen pheisam tawh kibang ve aw. Nipi ni teng suak ngeingai. A tua lo a la vak ta leng zong kimu zo lo. Amen. America pen nuam ka sak mahmah pen ko thugen ta dingah a nuam penpen bang hiam cih leh, nai 2 a biakinn tung ta leng good morning hi den ke. Tua mahmah nuam sa hi. Ina, na lunghimawh kei uh ciang zong good morning mah hi lai ding hi. Khai le tu zingsang ina, a morning ai ciang a maw. Tu sun a dingin ah Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim ni in, tua tungtawnin ah zan ni a i gen maban teng zom in ah hih gupkhiatna tawh kisai in ah dotna hong kidong phadeuh pen bang om hiam cih leh a tampi lakah khat pen ei tun um peuh leng piangthak ci. Ahi hangah Pasian thugen pawlkhat hong pai in tuu le keel thukhenna om ding ci zel. A lian a kangto khum mah a thukhenna om ding ci zel. Um le um lo 666 in sit ding ci zel. Hih lai-ah no um peuh leng piangthak ci zel. A tua teng koi ci bialbual hiam? Tun ken ka up mahmah hangin ah ni khat ni ta tuu le keel hong kikhel leh tua lai-ah tawi hong kikhai henla suakta kei leng. A lian a kangto khum mah a thukhenna ah tuute, keelte cih khenna ah tua lai munah kisam lai lo hiam cih dotna tampi tak om thei ahih manin ah tua tawh kisai in ah i sermon tangin ah a nai khat sungah zawh theih dingin ah hong na hanciam ning in ah tua tu sun in ah a gen nuam hi hang. Hehpihna tawh Pasian kammal mun khat hong zui khawm a. 8. I vekpi in ah zui khawm ni. Roma a lian 8. 1. Hello. Khat vei lai. Roma a lian 8. A neu 1. Ahi zongin tu-in ahih leh Khrih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Khat vei lai. Ahi zongin tu-in Khrih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Tuni-in ah Jesu Khrist tawh a kipawl mite pen mawhsakna thukhenna tawh kipelh hi cih tu sun ah gen nuam hi hang. A limin ang suai pak ning in ah. Lai Siangtho sungah thukhenna a cih pen nam nga om in ah, hih pen khatna kici, hih pen thukhenna nihna, hih lai-ah pen thukhenna thumna, hih lai-ah pen thukhenna lina, hih lai-ah pen thukhenna nga hi in ah, tua thukhenna nam ngate lakah mawhsak thukhenna a kici pen li pha in ah, mawhsakna ahi lo midikte tungah thaman thukhenna pen khat hi in ah, mawhsak thukhenna pen khat tawh, thum tawh, li tawh, ngana tawh hi a, hih lai-ah pen mawhsak thukhenna hi lo in ah, i sepna tawh kizui-a thaman piakna hi in ah, tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah thukhenna a kici limlim pen Piancil panin ah Mangmuhna dong sim lehang nam nga na na om in ah, Jesu Honpa le Gumpa i san khit takteh, tu le kel thukhenna om ding ci zel. A liana kangto khum mai-ah thukhenna om ding ci zel. Tua cianga ngawngtanna tawh um le um lo thukhen ding ci zel. Ahih maninah a um mite lampi pen i sihte koi lai-ah pai dinga, bang thukhenna teng thuak dinga, bang teng tawh kipelh ding e hiam cih pen tu suna i gen nop thu hi. Ahih leh nambat khatna pan ni. Hih nambat khatna thukhenna pen kua tunga thukhenna hiam cih leh Topa Jesu tunga thukhenna hi a, hih lai-ah pen mawhsak thukhenna khat hi-inah, bang hanginah Jesu tungah thu kikhen hiam cih leh mi khempeuh aitanginah Jesu tungah luahsuk mawhna hanga thukhenna, hih lai pen thukhenna nambat khat kici hi. Tua le ute naute khat hong dong ning. A um lote mawhna a mai dia? A um lote mawhna a mai dia? Wow. Hindu Muslim te mawhna a mai dia leh? Mai di maw? Ok, tua tel maw? Tua ciang i tel leh a ban pai ding. Hih lai-ah pen kuate mawhna teng mai hiam cih leh hehpihna tawh hong zui ua leh Johan masa lian 2. Hoihtak na zui ua guai, inn ah zong simsim khol lo dei te, tu kum man ding khong zong hi kha pan cin maw? Johan masa lian 2 a neu 2. Jesu puak mawhna pen ei a umta ding bek hi loin mi khempeuh a ding ahi hi. A umta ding bek ahi a, mi khempeuh a ding. Tua ahih manin mi khempeuh lakah Hindu te pha maw pha lo, Muslim te pha maw pha lo, Laipiante pha maw pha lo, Khristian te pha hia pha lo, mi khempeuh hi, ute naute. Tua manin hih lai-ah Jesu nasepna munah deidan nei lo. Sia Thawng Kim in ah Tedim a singlamteh a kiphuk ciangin ah la khat hong phuak in ah, Topa aw, nong itna mual siangtho ah khentuam nei lo tul singlamteh ithuai si maw? Hih lai-ah singlamteh i cih pen khentuam a nei lo. Halleluiah. A taktakin ci leng melhoih teng kiteng hileh ei teng bangah lem lo hi pah. Ka cihte no hoih kei uh teh ci-a kong kona hi loin, i man pen calendar suan ding kingen nai liang lo ahih ciangin ei teng bangah lem lo hi pah maw? I gamlama Sia Thang Khan Thawn tawh ka zin lai uh a, luangel ka tun uh leh luangel nungakte nitak khat, "Nu dah luang, nu dah luang, nu dah luang," ci kei. Tua leh Sia Thawn in, "A bang hia no kigaih kei, na dah kei uh," a cih leh, "Dah luang, i gama CNA te nungak hoih tata la ziauziau," ci, "Nu dah luang, nu dah luang," ci. Tua leh Sia Thawn in, "Nungak hoih tata la e," ci, "He, dah lua ung," ci. "A hoih tata la leh dah kua nong la ken teh," a ci. A melhoih teng kiteng ding hileh ei teng pha lo hi photphot. Deidan a kineih loh mana tu zana ei teng a pha ei ve. Halleluiah. Tua manin ah hih lai-ah Johan masa lian 2 a neu 2na ah, tua Jesu puak mawhna pen ei a umta ding bek hi loin mi khempeuh a ding hi. Mi khempeuh mawhna hangin Jesu in hih lai-ah mawhsak thukhenna thuak hi cih pen i tel ding thupi hi. Tua manin ah i tel dingin ah kei le Daw Aung San Suu Kyi pen ka mawhna a mai dan uh kibang hi. Jesu in hong sepkhiatsak dan kibang hi. Ahi zongin bang hanga amah hell pai dinga kei vangam pai ding ka hiam cih leh, kei pen ka hoih thaman zong hi tuan lo, amah pen a siat thaman zong hi lo. Amah bang pen kei sang itna nei zaw, deihsakna nei zaw, Kawlgam bup a dinga hih zah taka a phu a khah pia zaw napi-in, bang hanga amah vangam luah lo dinga ken luah kha ding ka hiam cih leh, hih lai-ah Jesu puak mawhna pen kei a hi ci-a ken ka up thaman tawh kei vangam pai in, amah up loh thaman tawh hell pai hi in, gamtatna tawh kikhel loin hih pana pen mawhsak thukhenna a puapa pen kei aitang hi ci-a nang aitang dinga na na sanna tawh hih lai munah gupna a kingah ahi ve. Halleluiah. Hih lai-ah ei aitanga Jesu Khrist in ah hong thuaksak hi ci-a i sanna tawh gupna kingah hi in ah, dena siapa thugen themkhat nungkik pak le hang. Tua i cih ciangin ah mi pawlkhat in tua le gupkhiatna a baih ngel ve, um peuh leng ahi ve, tua tawh kizui a bang hong piang, um peuh leng bang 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 ka gamta zongin cih khawng hong piang to in. Ahi hang a taktakah i tel dingah dena tui le Kha Siangtho tawh a cih mah bangin, hih lai-ah Jesu pawlmawhna pen kei a hi ci-a i up takteh, zan nitakah i gen mah bangin Kha Siangtho tawh hong kiciapteh teh i sungah lungno khat hong om hi mawk ahi ve. Lungno i neih nak le a letkhana paw ahi ve. Halleluiah. Lungno nei a letkhana paw lo cih bang om lo ahi ve. No, ngetphia neih kisin di ve uh a. Ngetphia na thei uh hia? Thei lai sam maw? Upmawh sang na se mahmah uh cia. I taten ngetphia thei nawn lo di ven maw? Ngetphia neih kisin di ve uh a. Ling di ve uh a. Nai bangzah na ling zo uh hiam? Khawl deuh tuni ngetphia nei hong kisin dih ni ngei cin la. Puan kilukhul la lin citakin ling lecin nai lang kineih zo vet lo. Ahi hang a lungno om le la baih lua. Kineih neih kul nawn lo. Tua mah bangah i tel dingah Kha Siangtho i neih ciangah lungno khat hi mawk ahih ciangah a letkhana paw ahi ve. Amen. Tua a letkhana a paw ciangah ka ut bangbang ka gamta thang cih kammalte tawh kingah nawn lo ahi ve. A letkhana bangah kigamta ta hi ven. Kei bang bang tawh kibangsa kei hiam cih leh ka zi neih tawh kibangsa ka hi ve. Kei ka unau lak uah a u pen hi in ah pasal ah. Pasal a u pen hi in, ko unau 10 pha in ka nuai, kei a thumna hi in ka nuai a hon khat om ci mai ni. Tua hi leh vai siang. Ka nuai a hon khat om ahih ciangah kei pen ka inn uah pen na sem khol lo ve maw. In ka ta, ka naute nasep ding teng hawmsak. Nang sakol zong, nang inn phiat, nang an su, nang kuang sawp, nang ci-in. Ka sawl peuhpeuh teng ka naute leng zangzang ahih ciang kei tua teng sikhop. Ci mai leng kei nasep bel siman khan khuai zi. A tua teng vaihawm a sikhop ka hi ve. Ke ka cih leh ka nau teng tai diamdiam. Tua ahih ciangah ken ka zi neih ma peuhmah pen tua teng sikhop in ka nau teng nasep ding pen zingsima vaihawmsak. Tu hi thiat. Tua le ka nu hong pai in ah, lawm aw, bangbang i ci zongin na mel khang hathat kei ta zongin ah, na kum cing kei maw, kai ta zi nei ta lecin hoih ding hi hong cih teh ka lungsim tawh zong hong kituak lian in ah. Tua le nu va vak ni ngei ci. Ka vak le lem lian. Kei a bel no a dan a ak khuan dong tu cih dan om lo in ah. Ei mi zawl hel pawlkhat bel nasia lo lua, a laih tih lo a khuan dong tu kei ahih ciangah inntekte lum nuam mit nuainuai, a sawnnate ak hong khuang pen mai ciangah inntekten ak la khuang mai zena a cih leh a lenglaten theih lo lua kisa taih cia tai ve ci zaw la. Kei a bel tua dan hi loin ka vak phei le nungak khat in langsa phei in hong zongzong, hong zongzong veng he. A cih khat za kai ciak te hong hiam ngei. Lem lian. Zi nei ci pak ni. Tua le zi ka neih le ka sanggam teng nak nuam hi ve. A an susu pen in, U Mung in zi nei ta, an su nawn lo ding ci maw. A inn phiatphiat pen in zong, U Mung in zi nei ta, inn phiat nawn lo ding ci. A veka ka zi tung tavuan khempeuh luai maw kai ve. A tua kei zi nei le no an suk bang kisai a ci. Heh, kei a om hi ta. I zi zong mo thak hi sam ahih cianga ngap tawh ngap lo tawh kisai lo. A ban a zom zo ta kei zong a, a tua sung pen hong kisan kei lo phamawh sam ahih cianga. Zingsang hong tho, innkuan kham ding vaimim suk loh phamawh. Innkuan kham ding cih mawk pen unau bekbek 10 hi pah. Nu le pa tawh daiyen khat hi dah. Tua teng kham ding pen vaimim hong la in ah, ka lawmnu'n hong sungsuk in, sum sungah an hong su lian ahi ve. An a suk lian mawk ciangah guai, a lamdandan ka sak pen no bang na ci uh hiam thei keng in. A lamdandan pen nidangah ka zi neih ma-a ka sanggamte an suksuk lai-a pen vaimim bangzah suk kha hiam cih pen ka khuakah a om kikeuh lo. A tua bek ka lawmnu na suk cianga kuan hong hilh hiam thei lo hi lai-a dictionary khatin phul zaizai, phul zaizai. Hih lai pana phul zaizai kei. Tua le ka sanggamte la huh thei mahmah lo, a vek ua lum pelpal ngen. Ka heh suak ka tut mun pana ka ha gawigawi ta. Bang dinga ka lawmnu bek susak. Ba sukpih lo bang cia lum helhal mawk cia mau la umungin zi nei ta cia puan kilukhu mawk aih cianga ka zi kian su diai diai. A sawna cianga kei zong bang le bang le thoto ding ka sanggam teng phong ding, sawl ding. Ci pian sam a yang la va tua cih gaga pah leng umungin a zi gum malam ci zel diai cianga i zi neih ma i han dana kihang thei nawn loin kei zong bang le bang le sanggamte phonga kitottot sesang. Hih zah a mi hih zah nek ding khatin su ci bang ngeina om ken kei kian kei man va huh ni ngei ci. Thoto lian ka lawmnu an suk huh dinga suk khat man. A mai-a sukpih dinga ka ngim kei le ka lawmnu na khe lua paikhia paikhia. Min sia tha mungin a zi neih ma an su lo a zi neihte an sung ci ding paikhia. Deih takang sawn khial le kei a ka paikhiat gen tharah mawla mengnek sang ka tha hat zaw hi la. Tha ngah lo. Na zum le nang paikhia kei man su lel ning. Tua pen bang hang hiam cih leh a lungno khat om ai. Topa nong telsiamsak ta hen. Amen. Tua hi ciangah Jesu a neite pen maw Kha Siangtho kipia ahih ciangah a lungno khat hong om hi ta hi ve. Amen. Tua manah laphuakten bang ci, kikaikai kul nawn lo, kisawlsawl zong kul nawn lo, khut kibeng pah ziahziah in kising pah diamdiam hi. Kikaihkaih kisawlsawl kul nawn lo a hong kilawh pian le bel lungno khat om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei ta thawng kuia na cih pongmawk hang sialtal kap dih na bat kei le bel a lungno kisam lai cihna hi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Khatvei bang ka lawmnu tawh ka om uh leh ka lawmnu in, Zawzen, eite gel i kiten bel no innkuan a dingin zumhuai sa lel ing, hong ci. Ka dip hong ko vat ahi ve. A bang cin maw? Ka cih leh, en ve, en ve, hua gal a ni khat i si ngeh teng kei la ngap lo, pua zo mahmah lo, tu lam gei a kikoih dinga paisuk paito ten, hihte zong a mo nei uh nuamsa mah ei, tutan vei hih sing hih zah lawmlawm, gamlak a phopho mi muh dinga ci a, paisuk paito tengin hong gengen dinga ken la pua zo mahmah lo. Ci kei maw kaih cianga. Kei zong ka cih nading teh, lunghim a kia tuni a vekin kei man tun ning ci. Cikmah sing pua ngei lo. Bawmpi khat le hakol khat tawh pai. Tua lai-ah guang, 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 guang ka puaktak le. A cika sing pua ngei zong hi lo ve, ciai ngawng kawi cih. Taka gim lua kisa ka lungsim sungah bel la khat hong suakin, mawdaw, mawdaw, mawdaw pi me ma maw. Tha ngah veve. Pai. Inn tun ciangah ka lawmnu theih dih la ut. Hong muh ding ki-ut pian. Ai a ngam a ngap lo a lupna tung om hi maw, kai cia va phot zawzen dih la lem sam lo. Kei zong ka cih nading thei lo in innkuan tun ciangah buk khuh vei phei. Buk khuh ka vei phei le lawmnu zong na hai lo sam ei ciangah, U Mung hong tung ei cin na na tho in kongkhakpi panah hong en in, bang hong ci hiam cih leh, Zawzen, tua zahzah na puak na bawm in zong nai ding maw? Hong ci leh tha ngah lua, cikmah sing pai ngei lua, bawm tawh khesu. Hih lai-ah Jesu Khazih in ah, Johan masa lian 2 a neu 2-na mi khempeuh a ding. Johan a lian 1 a neu 29-na sungah Jesu in leitung mawhna pua hi ci. Tua manin ah hih thukhenna nambat khatna ah ei teng khempeuh tangin Jesu tungah mawhna kisuan a, Jesu tungah thu kikhen hi. Tua pen thukhenna nambat khat kici a, tua thukhenna pen kei a ding hi, kei tang hi ci a upna tawh na san pen hih lai-ah gupkhiatna, gupna ngah kici hi. Topa in hong telsak ta hen. A nihna ah tua gupna i ngah khit ciangin Tu laitakin ei koi lai-ah om ei hiam cih leh hehpihna hun sungah hih tengah ki-om hi. Tu laitak na omna hih lai ahi ve. Gupna ngah khin, hehpihna hun sungah om. Tua ahih manin ah tu laitakin si lian lecin nang koici ding na hiam cih leh hih hehpihna hun sungah na sih lian ciangin i kha pen hih lai-ah hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding a, i pumpi pen lei-a kong bawl, lei-ah ciah ding hi. Hong zui ua leh, hehpihna hun sungah i sih ciangin i kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding a, i pumpi pen lei-a kong bawl, lei-ah ciah ding hi. Tu laitakin ah ei piangthak ci leh, tu laitakin deih loh penin si lian lecin na kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding a, na pumpi ahih leh lei-a kong bawl, lei-ah ciah ding. A kitel dia? Tua pen cikteng kigawm ding hiam cih leh, ni khat ni ciangin rapture hong tung ding a, hih lai-ah rapture hong tung ding a, laktohna hong om ding a, tua laktohna rapture i cih pen meitung ciang Jesu hong kum ding. Kong tun ni-a i thugen, a holpi Jesu in ah kepte hong hup ding. Amen. Bang tawh kibang hiam cih leh nang tun Kha Siangtho nei ci leh, hih pen sikhup ci ni. Hih pen sikhup. Hih sikhup pen hih lai-ah laidal khat tawh kituam hi. Hih lai-ah sikhuppi khat tawh hup lecin a sikhup belh to hi. A laidal pen a leng thei hi lo hi. A yang a sikhup le sikhup kibelh hi lel hi. A sikhup le sikhup kibelh pen hih a laidal pen a lulu a leng to lel hi. Tua mah bangin Kha Siangtho na neih leh, hih Kha Siangtho na sungah a om leh, Kha Siangtho, Jesu in Kha Siangtho nei teng a hup ciangin, tua Kha Siangtho belh to ding ahih manin a lulu a nang pen meitungah a leng to ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen na sungah Kha Siangtho sikhup bangah a belh ding ahi ve. Tua ahih manin ah i tel dingin ah, hih rapture hong tun ciangin pengkulte ngaihlua kisa in misite phong ding cin ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah, vantung hong kek in ah, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngaihlua kisa in ah hong kimuh lian ciangin i tel ding a, hih lai-ah Pasian kiangah a om gupngah kha khempeuh pen Jesu in ah hong tonpih ding a, tua khate le hih hahna a om na pumpite kigawm ding a, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silin meitungah Jesu dawnto ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah hehpihna hun sungah a piangthak gupngahte pen amau mitphiat sung kikal a kha pumpi tawh kilaih dingin dawnto ding. Ei a sisa pumpi a sisate pen i kha le i pumpi hong kigawm dingin ah, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingin ah, hih lai-ah a nungta lai piangthakte mah tawh a kibangin meitungah Jesu dawnto ding hi hang cih pen i tel sitset ding thupi hi. Halleluiah. Kei bang pen ka khamuan mahmah pen bang hiam cih leh, tuni thanglam mung si ding, koi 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 ah a luang a ban kiphum ta leh, ka kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah dingin, rapture hong tung a pengkul hong kimuh lian teh, tua pa kiangah om ka kha le ka pumpi pen kigawm dingin ah, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingin ah, Jesu pen a nungta lai piangthakte tawh a kibanga dawnto ding cih pen Pasian kammal hi mawk ahih cianga. Amen. Kei pen a hing kik ding, a tho kik ding hi mawk ahih cianga vanzang mahmah mawk ahi ve. A lamdandan pen ka upna a khan semsemna khat hong gen pak ning. I sanggam Vangteh tenah khulsei bawl dingah hong cial. Sia Biak Lian tawh Kawl pan kahto. Ka inn uah ngasa meh ne ziahziah. Ka nek uh le ka lawmpa ngasa guh khat a gawl a phei om lian. Tua le a mit hong gau ke. Akling khuavalh kha bang. Bang ci sia lem pha lo ia ka ci le lem mawh sam kei. Cinap in a gawl dokdok ai ve. Tua le ken la dong nawn se loin ka ni uh a Kawl pana Vangteh pai dinga ka pai to uh le Taingen tun cia lawm pan sia ki-im thei nawn kei. Ka gawl a ngasa guhpi khat phei om in na lua ci. Kei zong ka cih nading thei lo. Tua le maw sia, hiah an sai a va pai inla, buh sikhal khuttum cia khat ngen inla, na kam a haihai inla valh o. Tua hi leh nawksuk zo inteh. Ka cih leh amah zong thumang in va tua ci, sia ngah lopi ci. Pua le pai lel ni ci paipih. Zung ka tun uh cianga ka dot le zunga tenah, aw, nahtang banla hoih thei ve aw ne leng ci. Tua le banla khil khat lei in kei zong sia aw, gap nih khawng na kam a henhen inla, hai mahmah ken la mit siliangin valh in. Tua hi le JCB banga nawt khe ding hi. Ka cih le tua bang liana hong hi in sia ngah lopi ci leuleu. Pua pai lel ni ci paipih. A nitak a Vangteh kikhawm ka ni uh a lawmpa zong hanciam taka napipi a worship hong pai. Kikhop man cianga thatkhu a kilum ahih cianga ka kahto le ka lawmpa hong kahto lo, pulpit mai-ah kap kei. A hua koi ci dan Kha Siangtho lawn a ia, ngasa guh lawn a ia. Ka lupna pana en en inah tua le ka va dot le lawmpa ngasa guh na na lawng lua hi inah. Kei zong sanggam Vangtehte kiangah saham, khecin khawng, saham guh khawng a nei a i om ia ka ci, om mah sia ci, ka lai va paipih o ci. Tua lai-ah paisak in. Tua saham pen a sih zawh ni bangzah hiam a kithei lo. Bang lai-ah kithat a kum bangzah pha khin hiam a kithei lo. Saham khecin khat hi cia a kep tawh. Tua Sia Biak Lian gawl pen nih vei dia i ci tan le a guh ke lian ci mawk ai ve. Lawmpang tuntote nui haha ke. Ka laisai. Tua ding ai ve ci. Tua ciang ka lungtang a hong puak lian pen bang hiam cih leh, hih a sisa saham guh nangawn in vangliatna nei ahih leh, sihna in len zo lo a, a thokik Jesu in hong phong thei ding hi. Khut beng ziahziah ni guai, halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin hong en vo, nu le pate, tun hehpihna hun sungah nang piangthak hi teh. Na sih ciangin na pumpi pen lei-a kong bawl lei-a ciah ding a, na kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding a, rapture ciangin tua Pasian kiangah om khate pen Jesu in hong tonpih ding a, tua na kha le na pumpite kigawmin muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silin a nungta lai piangthakte tawh kikhel in ah meitungah Jesu kidawnto ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih lai-ah thukhenna nihna om hi. Meitungah bang thukhenna om hiam cih leh, hih pen mawhsak thukhenna hi lo in ah thamanhawmna kici hi. Hih lei-a nasepna bangin thaman hong kipia ding a, tua ni ciang phawk nawn kei na ning, hih leitung haksatna teng. Amen. Hih lai-ah pen bang thukhenna om ding hiam cih leh, rapture a lengto khempeuhte tungah hih lei-ah a sepna bangun lukhu nam nga kihawm ding hi. Thamanhawmna om ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Sia Paupi, Khawlrio hua lai-a Columbus a na pawlpi teng appointment na sukpai, na topaipihna teng, pau thei lo teng na makaihkaihna, na tucinna lukhu hong sang o. I siapa pai ding. Sia Thang Lam Mung, tawlheu lianga na awtotna teng, Khamtung gama vui lak thang lak ka na paipaina teng thaman hong sang o. Ko a thaman sang dite paipai ding. No, a piangthak lel a thaman nei lo dite in khut na beng ding. Lunghimawh kei o, sawt kente kum thum le a lang bek. Tua la dawng khat beng zo lo ten baihsa ding maw tua. Kum thum le a lang thaman hawmna om di ci maw kai ve. Halleluiah. Hih lai-ah na piakkhiatna, na sepkhiatna khempeuh pen thaman hawmna om ding hi. Khat hong gen pak ning ute naute. Nang speaker in a kuan ngei lo hi teh. Nang mission in a pai ngei lo hi teh. Ahi hangin hua lai-ah thaman kisang thei hi. Bang hang hiam cih leh khamangthang pen mi khat bekin man zo ngei lo hi. Tun ko speaker pai hi ung. Speaker ka pai uh hangin ko kia in khamangthang man zo ngei lo hi. Kei bang bel sanhak ka sak pen tua in tui tua zah phum hi ci leh bel mansa ing. Tua in mo tua zah letthat hi ci leh bel mansa ing. Mi tua in ah khamangthang tua zah man hi cih lian bel sanhak sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh ei kian khamangthang kiman thei lo hi. Bang hang hiam cih leh hih lai-ah ken gupkhiatna thu hong gen a khat a, a kitel theih nadinga a vaihawm om hi. Thu ngenngen om hi. A thu gengen om hi. A an vakvak om hi. A vanleng sap sihsih mah om hi. Tua teng khempeuh i kigawm cianga khamangthang kiman thei hi a. A taktak ci leng Jesu mai i tun teh up loh tengin peuh ngah zaw sop thei ding dan hi. Up tata khong a hawm suak ek thei ding dan. A popular lo liang teng bang peuh a hawm suah mel a kithei lo zaw hi. Topa nong telsiamsak ta hen. No teng hangin ah i gam a khulseih bangzah kibawl zo a maw? No teng hangin ah Pasian nasem bangzah a gilvah zo a? No teng hangin ah i Zogam ah Pasian na bangzah kisem hiam cih pen hua lai munah Topan thu hong khen dinga, tua thukhenna pen mawhsak thukhenna hi loin thaman hawmna hi ding hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tua manin ah, khatvei ka Facebook sungah Jesu mai-ah ciluang natna vei khat a tun theih nadingin innkhum panin khauhual zangli tawh kikhesuk a, Jesu in a cinapa upna a muhte ci loin a khesukte upna a muhte a damsak hi, ci hi ka cih leh khatin hong comment sukin bang hong gen hiam cih leh, sia aw, khauhual zangli a cihna koi lai-ah om hiam hong ci tektek in. A Lai Siangtho ka en lian leh lah zangli ci lian lo ahih cianga kei zong ka cih nang thei loin, na up kei leh nang zang khat tawh khe ve, a lum a letin ke dih ven. Amah Lai Siangtho a om tektek lo hang tua khong theih dih kisam ahi ve. Mi khat zang khat tawh khe leu cin kibungbu khai dih ve. Zangli tawh i khiat cianga lupsa tusuk thei ahi ve. Zangli lo peuhmah lupsa tu ci bang om thei lo. Tua hi cianga i tel dia khamangthang pen kua tengin man hiam cih leh thugenten khauhual zang khat len. Amen. Kei bang khauhual zang khat a len hi pan kai ve. No a pia khiakhia ten zang khat len. Tuate a thu ngenngen ten zang khat len. A vaihawmhawm ten zang khat len. I veka kituak taka i khiat diamdiam cianga Jesu mai-ah khamangthang a kiman zo pan ahi ve. Halleluiah. Na kiate na hopih la, upmawh bang kei peuh ngah mawkmawk thei ni na ci sin a. Praise the Lord. Tua ahih manin ah hih lai-ah pen, hih pen thukhenna nihna kici a, kuate tungah thu kikhen hiam cih leh rapture ah a lengto teng tungah lei-a a sepna bangun thaman hawmna thukhenna mei tungah kibawl ding hi, cih i tel ding thupi hi. Tawmkhat kong behlap nop ah, hih lai-ah pen khen nih in kisuah ding a, khen khatna pen thaman hawmna kici ding a, a khen khat pen tuuno zipipa mopawi kici hi. Tuuno mopawi kici hi. Hih lai-ah Kha Siangtho hong kipia pen zuthawl hi a, hih lai-ah kitenna mopawi kibawl ding hi. Halleluiah. Zuthawl hong kipia pen Kha Siangtho hi. Hih lai-ah kitenna mopawi taktak kibawl ding a, Lai Siangtho hunkhenna tenah dan Daniel nipi kal 70 cih dungzui in ah, hih pen kum 3 le a lang, hih pen kum 3 le a lang, a kigawm kum 7 in ah na na ciamteh uh hi. Tua ciangah nusia ni. Tua leh tham, hih lai-ah thukhenna nambat thumna pen bang hiam cih leh, hih lai-ah a leng lo teng ahi ve. A leng lo teng pen hih lai-ah lut phei ding hi. Tua i tel mahmah ding thupi hi. Hih lai-ah a leng lo khempeuh hih lai-ah lut phei ding a, kuan amaute tungah thu khen ding hiam cih leh, 666 in thu khen ding hi. Rapture tung ding. A lumkhawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding, a lampai khawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding. Tua dan a leitungah mi hong mang ding. A man ciangah ei a mang lo i om leh tua teng kizong ngeingai dingin pawlkhat bangin bel North Korea te ngawh ding ci mawk ahi ve. North Korea ten a nuclear uh hihkhia laih ciah leitungah mi mang kici hi ci dingin North Korea te khong ngawh ngeingai dingin ah, no bang i Burma lam sangah khangto zaw nai ciah phone khong tawh na kihopih dingin Atlanta khong, Austin khong uh ah, Bowling Green khong na hopih ding. Tua na hopih ding, "Hello, hello, ko lam mi mang kei ve, no lam bang ci?" Tua na hopih na, "Ko lam zong mang neknek mah ve aw," ci dingin. Sawna ciangah Kawlgam khong hong hopih dingin Tahan a na mel theite, "Hello, ko lam i Zomite mang kei ve, no lam bang ci a?" Tahan a na mel thei nun, "Thei kha ngei, ko lam zong kimang ngeingai ei, hua ka veng hua, Sia Thang Lam Mung ten kuan ho a vekin om kikeuh kei," ci zen. Tua ciangah no hong it lo ding nai ciangah, "Nu zawzen Pasian nasemte zong kamsia veve ta kei," ci nong dingin, no a leng lo teng na lung uh na kham lo mahmah ding ahih ciangah biakinn na zuan dingin ah, biakinn ah kikhopna bawl dingin upa leng lo khatin na makaih ding. Cihte siapa la leng ding ahih ciah maw? A makaih ding om lo ding ahih ciah upa leng lo khatin na makaih ding. Ka paina khat ah tua ka ci leh mipite in, "Sia, mi ding zong thei khin ung ei," ci lai. No pawlpi bangah mi ding a kithei nai hiam o? Upa khong na teel uh te zong a leng lo ding mah zong na teel kei uh leh rapture khit teh kibuai mahmah ding na hi ve uh a. Hong makaih ding om kei leh maw? Upa leng lo khatin na makaih dingin, khai le guai, tu teng leitungah nuclear zatkhialhna hangin mi mang ziahziah. I siate innkuan nangawn om lo hi. Ahi zongin Pasian hehpihna tawh a member tawh zui-in ei pawlpi a mang lo zaw hi hang. Halleluiah. Ci nang dingin, teci bang nuam khawng na om uh hiam? A cih ciang nupi khat leng phei nang dingin, "Halleluiah, halleluiah. Lai Siangtho sungah na kimah mi 1000 10,000 a puk zongin nang bangmah na ci kei ding hi," a cih mah bangin ah, nungah Sia Thang Lam Mung teng pai banga kei bang kikhawm man vet lo hi napi ingin, tu tungin ah ko hoih pen het lo napi ungin ka innkuan uh a mang lo. Halleluiah. No a leng lo teng pen, ko bel hiah a leng ding kai ve uh a. No a leng lo teng pen hih lai-ah 666 in hong uk ding hi ci. Tua ahih manin ah tuna zong 666 pen a mel-a i muh theih dingin a nambat bang hong piangpiang ta maw kai ciah, rapture pen nai mahmah ding hi a kici thapai ai ta ve. Amen. Kiginkholhsa i neih kei leh maw, a mel-a i muh lian loh bek hi in ah, kong tun ni-a ka thugen bang pen kei a dah mahmah ta kai ve. Mangmuhna lian 13, 16, 17 ah, tua 666 pen a taklam ban tung ahih kei leh a tal tungah ciaptehna a neih kei leh zong a kat khat peuhpeuh a tawi lote pen van zuak van lei thei nawn lo ding ci mawk ai ve. Hih lai-ah pen tua ahih ciangah no lah a kilen ciangah lah Jesu um mahmah ding. Ahi hangah lah 666 in leitung khempeuh uk ding ahih ciangah tua na social number te uh, ahih kei leh na credit card te uh pen 666 tawh hong koih lian ding in ah, tua tawi lo peuhmah ah pen van zuak thei lo ding, van lei thei lo ding, koimah a lut thei lo ding, khualzin thei lo ding, vanleng zui thei lo ding. Hi mawk ahih ciangah tua lai-ah pen nasia taka hih lai-ah a leng lo Pasian a um san teng a dinga pen gimnapi hi dinga, tua gimnapi pen kum bangzah sung hi ding hiam cih leh, hih lai-ah kum 7 ahih mah banga a nuai-ah zong kum 7 sung hi dinga, tua lai-ah i tel dingin ah gawltanna tawh gupna a lei zote pen hih panin ah suakta thei lai hi cih i tel ding. Hih pen thukhenna thumna kici hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Gentehna in ah hih lai-ah Thamung, Kamung, okay. Hehpihna tawh dinsak pak aw leh. Amah a leng lo ci ni ei. Tua pen 666 pai dingin, aman pen Jesu um lo ta ding e. Aw, ka lai mawk ci kei ding. Tua pen 666 in ah, Jesu na um hia ci ding. Um mah a cih leh, a ngawng at ding sing at tawh. At dingin ah, a laizang ciang bang man ding. Amah pen a si luang ziahziah na sa lo ta. Um nawn kei ngei a cih leh, 666 deng khen dingin tua pen hell tun nading ticket hi ta. Kiphiat thei nawn ngiat lo. Tua ciangah um mah a cih teitei leh a lang khawng a at khit teh paisan dingin ah, aman a nei a lam teng tawh hiah zato ah kibawlbawl, kibawlbawl dingin hong dam ding. A dam ciangah 666 pai leuleu dingin ah, ama lui pana at leuleu dingin ah, tua dana kum 7 sung sit theihna khuan 666 kipia ahi ve. Tua bangah hong 666 in ah kum 7 sung hong nuainuai dingin ah, tua a tawp dongah, a gawl kitan so dongah, a um ngam laite bel hiah 666 pana suahtakna om thei. I tel ding tua thupi hi ei. Ahi hangah a um lote ahih leh bel a tal tungah, ahih kei leh a ban tungah tayeih khen dingin tua pen hell tun nading ticket. Tua ahih manin na thei dingah, tun pen singat tawh hong kivak lo hi. Hehpihna hang upna tawh gupna kihong lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua 666 pen om zihziah ta hi maw. Satanic te bang pen khang mahmah ta mawk hi. Tua ahih manin hih rapture pen nai mahmah ding cihna hi. Tua lai-ah a leng lo teng pen 666 in nuai ding a, hih zong pen khen nih kisuah ding hi. Hoih takin na en uh aw ute naute. Khen nih kisuah ding a, a masa A side pen, kum 3 le a lang A side pen, 666 le Israel tenah, 666 le Israel tenah thukimna hong bawl thei ding a, tua thukimna a neih sungin Israel ten Jerusalem temple pi lam kik zo ding hi, ci mawk ahi ve. Tuni tel dingah Tel Aviv pana Donald Trump in ah a miudaw pen Jerusalem ah tua hi ven maw? Aina, tun amau i ngaihsut pen Donald Trump in bang gen ai ta. Tua Solomon biakinnpi zong pen lam kik ding hi ci ahi ve maw? Tu laitak pen Muslimte khut sungah om gige ahi ve. Tua pen Israel ten a lam kik nuam a, a ling veuveu ahi ve. Ko Solomon David hun a kipan ka pa Pasian uh hong piak hi ci a, a ling keuhkeuh hi. Tua pen Palestine lamah om se ahi ve. Tua hi ciangah Donald Trump in tua zong lam ding hi ci mawk ahi ciang, tua pen Lai Siangtho siamten koi lai-ah kilam zo ding hiam cih leh, rapture khit 666 A side-ah kilam zo ding hi ci mawk ahi ciangah, tun ahi lam ding pen aw gingging ta mawk ahi ciangah, rapture pen bangzah donga nai hiam cih pen telhuai mahmah ta mawk ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Kigin hun ahi maw, ute naute, kigin hun ahi. Tua a biakinn pen hih A side-ah hong lam ding a, a lam khit ciangin 666 in tua biakinnpi sungah ama milim hong tung nuam ding a, tua ciangin Israel le leitung khempeuh hong kido ding. A B side-ah Israel le leitung khempeuh hong kigal neih dingin ah, kido ziahziah ding, kido ziahziah ding. Tua laitakin bang thu piang ding hiam cih leh, teci nihte kikhah ding hi. Lai Siangtho sungah tua teci nihte pen a kam panin meikuang pusuak thei ding a, tui khawng sisan suaksak thei ding hi, ci ahih manin Lai Siangtho siamten a gente Mosi le Elijah hing kik ding hi ding hi, ci ahi ve. Tua gospel nih kikhah kik dingin ah, tua ten ah thu um mite hih lai-ah tha pia ding maw, gospel nihten tha pia ziahziah dingin, tua gospel nihte thapiakna tawh Israel-te bang tha khauh dingin, gawl kitan zah ding zongah upngamna Topa'n guan ding ci ahi ve. Ahi hangah tua gospel nihte pen kithat thei lo, a kam pan meikuang pusuak thei, tui sisan suaksak thei ding hi. Tua pen B side-ah a piang ding. Tua ahih manin ah hih amau 666 a leng loten a gawltanna tawh gupna thu kikhen ding. Tua tun thukhenna thum pha ta hi ve. Mawhsak thukhenna, a nihna thaman hawmna, a thumna ah 666 tawh thukhenna. Kitel mah tawh guai. Ei pen hih lamah a leng dingah a kituattuat hi ta hang ei. Na pai phei uh leh la bel hih teng nawk khin cin maw. Gam thumna tung khin a hi leh tuah leu cin bel baih kente maw. Mali sang haksa zaw lai dia hi. Tua hi ciangah hih 666 a man ciangin ah a tungate zong thaman hawmna le zipipa mopawi na man ding ahih manin hih lai-a Jesu le mi siangthote khempeuh Olive mualah hong kumsuk dingah tua pen second coming, nihvei hong paikikna kici hi. Hih pen rapture laktohna, hih pen second coming, nihvei paikikna. Jesu pen Bethlehem ah khatvei hong pai, hih lai-ah nihvei hong pai, hih pen laktohna. A kitel dia? Hih Olive mualah hong kumsuk ciangin Zekhariah Lai Siangtho sungah Olive mual pen phel nih kisuah dinga zanglei suak ding hi ci ahi ve. Tua hi ciangah tun America tenah Jesu hong kumte ei pulpit hong tuat theih nadingin Olive mualah, Jesu vankahna Olive mualah biakinnpi khat lam ni ci-a a va et uh leh a leisung khempeuh cim mang dingin ah khang kham mang ahih manin foundation khiat huai lo hi ci-a a kilam ngam nawn lo. A Olive bangah khang khin phial zawzen, Jesu hong kum ciangah zanglei suak ding hi ci. Tua Jesu pen hih lai-ah mi siangtho teng tawh ei kumsuk kik dingin ah koi lai-ah om ding e hiam cih leh, koi lai-ah om ding e hiam cih leh, hih tegel kipawlsak ni. Koi lai-ah om ding e hiam cih leh kum tul manna a kici ah ei om ding, kum tul manna ah om ding. Hih lai-ah ei tuak ding, kum tul manna ah om ding. Ok. Hih lai-ah pen Jesu in ah kumpi sem dingin nungzui 12 tenah minam lutang ဝန်ကြီးချုပ် sem dingin hih lai-ah Jesu in kumpi sem ding. Ute naute, Jesu hiah a sih laitakin hih pa in ah Judah mite kumpi hi ci-a zahpihna tawh lai a ki-at pen Jesu in hiah kumpi sem taktak ta ding hi. Khut beng ziahziah ne guai, halleluiah. Amen. Hih lai-ah Judah mite kumpi hi ci-a zahpihna tawh lai ki-at pen hih lai-ah Jesu in kumpi sem taktak ta ding hi ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Hih lai-ah Jesu in kumpi sem dinga kum bangzah kimang ding hiam cih leh kum 1000. Tua lai-ah pen tua kum 1000 Jesu in kumpi a sep sung pen Satan pen taw nei lo guamthuk sungah kikhia ding. Koi lai-ah? A koi ci dan, koi lai-ah? Kum 1000 a kiat hang a taw a tung dia. Bang hang? Taw nei lo. Dailen bukin zang leng lem ngial ve tua. Satan om ding maw om lo ding? Kum 1000 manna Satan om ding maw om lo ding? Om lo ding ahih manin kimuhdahna cih bang om lo ding a, tuunote le keivomte, gulpite le naupangte, bawngnote le humpite kimawlkhawm ding a, gulgu nei kam na sawk hangin bangmah hong cih nawn lo ding hi. Khut beng ziahziah ne guai, halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua lai-ah teek le mo kilem ta ding hi. Na ngak lo hia? Ngak lo huai lua mah taw. A tuuno le a keivomte a kilem zongin phamawh kei, teek le mo a kilem ding thupi sa. Tun bel ei i lamlam hang innkuante nuam lo luai ven guai. Innkuan khat bekbek bang party nih pha zawzen. Amau a na ne nai na. Amau ne khite en ne ni. Amau bang meh bawl a. Kum 1000 manna om nawn lo ding. Wow! Halleluiah! Nak nop lo ven teh aw. Teekte an huana kisawl nawn lo ding. Tulai-a mo thakten nuam masak dan ci zen ahi ve. A teekten nai 9 sat ciangah a room kongkhak kiuin, "Tho o, an min ta ei," a cih leh a monun a lupna pana, "Zasan meh na bawl nai na," ci leh. Hih lai-ah pen kum 1000 manna Jesu in kumpite sem ding. Satan pen tawh nei lo guamthuk sungah kikhia ding. Hih lai-ah pen ki-itna bekin leitung uk ding. Amen. Tua mana i tel dingah tun hiah, mi tampi takte na Jerusalem a nopsak nadingin thu ngen un kici den ahi ve maw? A taktak ci leng hih Columbus a pen sawtvei in a nuntak mahmah le kum 80 bek nungta ding. Balma lam kum lang, khang lang zang lai ci leng mate. 30, hih lai-ah 30 val zang lo lel di ci mai ni. 30 val zang lo ding. A yanga, ya Jerusalem khuapi a pen kum 1000 zang ding ei cianga, i khuapi taktak di pen Jerusalem mah hi ve. Tua hi cianga Jerusalem mah ahi ve i khuapi di maw? Tua hi cianga i khuapi thupha pia lehang, nang thupha hong piate thupha ka pia ding ci mawk ahi ve. Tua hi cianga, ei bel phei len lo dingin tunglam pana leng dite pawl e maw? Tua manin ah i tel dingah hih lai-ah thukhenna lina na om a, tua thukhenna lina ah bang thu kikhen ding hiam cih leh tuu le keelte thu kikhen ding hi. Tua tuu le keel thukhenna ah kuate tungah thu kikhen ding hiam cih leh ei hih rapture ah a lengte thu kikhen ding hi lo a, hih a leng lo 666 a khempeuh hih lai-ah thu kikhen ding a kitel dia. Tua lai-ah pen kua teng tuu hi ding hiam cih leh gawltanna tawh gupna a lei ngam teng tuu a kitel dia. A nihna tua Israel-te galtaimang ci leng maw? A galtaimang cianga 666 le Israel hong kido, galtaimang ci leng, tua galtaimang cianga Israel cimawh zin a na do kha Gentile-te. Mate a lian 25na sungah puan nei lo ka hih laitakin nong pia uh hi. Na sim kha ngeu hia? Thei ngei hang mate. Ok. Tua hi cianga hih lai-ah pen kuate tuu hi ding hiam cih leh khatna ah 666 hun sungah gawltanna tawh gupna lei zo teng tuu hi ding. A nihna ah tua Israel galtaite thongah a om laitakah a va veh kha Gentile-te, zin a na do khate, tuihai khat a na suah khate a kitel dia. Hih ka mite a neu pen khat nangawnah na bawl bangun kei tung hong bawl hi uh teh, note tuu lamah pai un ka ci ding hi, ci lo hia? Tua hi ciah tua Lai Siangtho bang pen hih lai-a kizang pan ding hi na, hih hehpihna hun sung khong a zin do mana gupna kingah khong na sak leh hi lo ahi ve maw? Tua i tel mahmah ding thupi ahi ve. Pawlkhat tenah puan nei lo ka hih laiten, zong thongkia ka hih laiten, a tua teng tawh gupna kingah ding sa. Tua pen hih cianga kizang pan ding hi in, hih lai munah pen hehpihna hang upna tawh gupna hi mawk ahi ve ah. Amen. Amen. Hih lai-ah pen tuu le keel kitel in te maw guai? Tua tuu keel teng pen hiah hell ah kikhia ding in ah, keel teng hell ah kikhia ding in ah, tuu teng pen hih lai-ah kum 1000 mangkhawm pah ding hiah a lengto teng tawh e. Mataw, ko tawh. Tua ahih manin ah tuna thukhenna bangzah i tai ta guai? Li, khat, nih, thum, li. Ahi na. Tuni tel dingah hih lai-ah Jesu puakmawhna kei a hi cia, Jesu tungah mawhsak thukhenna pen nang a dingah na san nak leh 666 thukhenna tawh kipelh maw kipelh lo? Tuu le keel thukhenna tawh kipelh maw kipelh lo? Kipelh. Tua ahih manin a um mite pen mawhsak thukhenna tawh kipelh ta hi. Khut beng siasia ne guai, halleluiah. Amen. Lam le zong lamtak hi lo maw maw? Mawhsak thukhenna thuak nawn lo ding. Jesu upna hanga ei pen a suakta taktakte hi mawk hiam? Halleluiah. Lamtak maw lamtak lo? Lamtak a citak khut lam ni ei. Khia o, zingteng kithei in ci ei. Mai nipite live na en ning ei. Tua khut lam teng a lam kei ngeingei leh khatvei kong pai kik kul vai e. Hih pen kum tul manna hi. Kum tul manna tua ciang kitel mah tawh guai. Tua kum tul manna a beih ciangin leitung pen mei tawh kisawp siang ding hi. Noah hun lai-in tui tawh kisawp siang mah bangin kum tul man khit ciangin leitung pen mei tawh kisawp siang ding a. Hei, lungmuangin na om hithiat ken, na tenna leitung kip lo ding. Ni khat ni ciangin leitung kang ding a, kisak theihpih ding om kei. Tulai-ah pawlkhat in leitung pen puah sawm lua mahmah ih cianga, leitung inn vanglakten a it dan pen, sia khat bang pen Tahan Tuiphum hong pai in, tentan hong pia pian a man singkung lopa it lua mahmah ih cia, guai man kizai ni cin, ka vekpi uh a man kizai dia ding ngeingan, tua le ko a nunga ding pawl mangtak teh khatin hong lia ih cianga, a i bang ci ka kuaihtan uh leh a siapan muai cia, nui, tua na kuaihtan uh sang kizai dah lelleng hoih zaw di ven ci. Tua zah dong mah leitungah it om ahi ve. Tua pen hih lai-ah Sia Piak Lian i a pa Sia Suan Tawng kiangah ka gen leh, sia, tua sia in a leitung tua zan it zen vaw ka cih leh, amau leitung puahpuah sawm in Pasian in hal tum sawm ci. Tua pen hi ka sakna khat om e. Leitung pen kang ding e. Maw. Inn le lo na khempeuh kang ding, Topa hong pai kik ni ciangin, bangin na mang nawn diam na hauhna teng, sun le zan na thalawh teng. Leitung kang ding, tuicin tawh a kisawp siang mah bangin, hih lai-ah mei tawh kisawp siang ding. Tua leitung a kat sungin ei koi lai-ah bu ding e hiam cih leh, a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna, a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna ah bu ding. Tua lai-ah kuate thu kikhen ding hiam cih leh, kuate thu kikhen ding hiam cih leh, ei, hih pana upna tawh leng, hia kum tul mangte hong kikhen ding hi loin, hih a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna thuak dingin kuate hiam cih leh, hoihtak na en ua leh, hih lai-ah rapture ah thu um lo khate a tho nai na? Tho nai maw, tho nai lo? Thu um lo pumpi tho nai lo hi ven maw? Kitel mah tawh. Tua thu um lo pumpi teng a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna thuak dingah amau hiah hong tho ding. A kitel dia? A nihna ah Pasian in vantung mite lakah seh thum suah seh khat Lucifer te phuaih pen dawi a koih hi ven maw? A kiphatsakna hanga pawlkhat bang a gilo zaw deuhte bang pen khuamial thong sungah ni tawp ni ciangah thukhenna thuak dingin kolbulh hi ci lo hia? Tua vantung mi seh thum suah seh khat Lucifer i a pawl khempeuh zong hih lai-ah khuamial thong pana hong paito dingin hiah a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna thuak ding. A kitel dia? Tua thukhenna thuak khit teh amau hell ah pai ding. Hell ah pai ding. Tua ahih manin ah hih lai-ah thukhenna thuak pen tu le keel om nawn lo. Thukhenna a kipiak khit teh hell, a vek uh a hell. Kua teng ding hiam cih leh thu um lo khempeuh thokik ding. A nihna ah dawi a kici khempeuh zong hih lai-ah thu kikhen dingin a lian a kang tokhum ah thukhenna thuak khit teh amau hell ah pai ding. Kitel in teh maw? Tua a lian a kang tokhum ah thukhenna thuak sung pen hiah leitung mei tawh na kisawp siang ding. Tua a man cianga ei pen hih lai-ah van thak le lei thak, academy vive hi a kicihna van thak le lei thak, Lai Siangtho in khang 1000 a cih zawzen pen hih lai munah a tawntung pan tawntung dong zang ta ding. Halleluiah. Tua mite ka et ciangin, tua mite bang ci zia ta? Academy vive. I ngak le ia guai. I ngak le ia. I ngak le ia. Tu laitak pen i mel a hoih lual, a hoih lo pen maw, kuaman hong koko sam lo hang. I kituahpih khempeuh maigum in nop lo e. A yang hua van thak le lei thak a bel nop lo ta ding. I vekpi a i mel kibang ding. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang ka lawp dan tua lai tun ding maw. Ko bel mel hoih loh man khawng a an a ngawl ngei hi in maw. No bel na mel uh hoih ta kei le nene lai. I Tedim khuagei a sanggam Lailuite kiangah crusade bawl dinga 2002 lai a hong sam nong uh ahih cianga kei zong mi nga ka va pai phanphan uh leh, a tua lai bel zong a gawna kigawng e maw. I mit la thuk cih taka thuk. A thuk dan pen hih lam pan sawk sang, hih lam pan sawk leng dai zaw le kilawm liang. Nika miat man bulh bang kheukheu zaw. I gil la thep cih taka thep e kigawng lua. Tun bel Topan hong henhen mawk ahih ciang puak hi na. Tua lai pen i gil thep lua e maw. Gawn dan bel genteh theih nading a om lo in. Sia Thang Khan Thawn in bel Lazarus i gawn dan a gen ciang, Lazarus pen maw a gawn dan, a guh le a vun bek cianin gawn cita gawng ahih ciang a lawmte khat tawh kitawngin a lawmpa heh lua Lazarus i zangsam a manin a kaihto leh a lai pen a maitung. Lazarus i gawn dan. Kei bel tua ciang kai diam bel thei khang ina. Gawn cih taka a gawng pen sanggam Lailuite kiang ka va pai leh amau zong a pawlpi bubuang dawn ngeingai. Ko nga pha numei nih pasal thum ka lawmte kei sang lem zaw vive ahih cianga. Kuamah in kei van hong dawn lo. Ka lawmte van dawnin pai liailiai kei. Ka numei ten ei van hong dawn lo hang phamawh kei, nanga bek hong dawn buang lo a ci. Phamawh kei ei, i puak lah dih van pok hang pai lel ni ci. Ka pai uh leh inn tun ciang upa pan tua leh i speaker dih Sia Thang Lam Mung i cihcih pen guai a koi pen nai vua leng ci san. Hong cih ciang lawmten kei hong kawk hi ai ve. Hong cih phei ciang hong en in a mai mial kei. Tua le kei zong zingte tentan i nei thei dia upa pa ka cih leh hong en en, hong en en in hong muang mel lo ai tam thei lo. Tuni tak na dan uh en phot nin. A hoih le la tentan. A hoih kei le la lo kinung hong cih san e. Tua hong cih khit lian ciang buhsih le aksang luisuk. Kei tua teng zak khit teh an ne zo nawn lo. An ne lo a tua nitak hun zang. A zingte tentan hong pai kei le an ne lo dih ka cih leh hong pai bilbel in ka kam hong lim kei. In tua nitak ka kan ngolh pen ka ngaihsutsut teh ka mel hoih loh man hi zin. A yang van thak le lei thak ah Topan i melte hong puah dingin. Amen. Amen. Gamla kunok pak banga hong zem ngiat ding. Khut beng ziazia ne guai, halleluiah. Tua le Lai Siangtho sungah thukhenna nam bangzah om? Nam bangzah? Tua nam nga lakah mawhsak thukhenna nam bangzah? Li. Hih pen mawhsak thukhenna hi loin thaman hawmna a kitel dia. Tua ahih manin hih lai-ah Jesu tungah mawhsak thukhenna mi khempeuh aitang. Tua mi khempeuh aitangah mawhsak thukhenna a um lote 666 tawh thu khen ding. Tua pana a ngah lote tuu le keel tawh thu khen ding. Hih lai-ah hehpihna um lo kha khempeuh a lian a kang tokhum mai-ah thu kikhen ding ahih manin, tunin Jesu puakmawhna kei a hi ci-a na lungsim khempeuh tawh na sana na upnak le mawhsak thukhennate tawh nang na na kisai nawn kei hi. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna hun sungah zan nitak a i gen mah bangin na Ishmael hawlkhia tangtangin Kha Siangtho tha na piak nak leh hih lai-ah Topan kham lukhu tawh hong dawn tuah ding hi. Amen. Tua manin ei piangthak ta dingah thukhenna i ngak pen hih hi maw? Thaman hawmna hi. Khamangthang mante lukhu ding, Tua ciangin ah pawlpi kem siate upate lukhu ding ci mah. Tua ciangah a siangtho taka a kikem, Khrist ngakah a siangtho taka a kikemte a ding ci mah. A kung dong a taite a ding, thahna a thuakte a ding lukhu ci mah. Na na om zihziah dingin. Ei pen hih hehpihna hun pana tua thaman sanga a kilengto lian ding hi mawk ahi ve. Tua manin tun Roma a lian 8 a neu 1-na ah amah a um Jesu Khrist tawh a kipawl mite pen mawhsak thukhenna tawh kipelh ta hi ci maw. Halleluiah. Khatvei hong zui lai uh leh Jesu Khrist tawh a kipawl mite pen mawhsak thukhenna, gawltan thukhenna, tuu le kel thukhenna, a lian a kang tokhum mai-a thukhenna tawh i kipelh zo ta hi. Halleluiah. Amen. Um in, tun sang in, mawhsak thukhenna tawh na kipelh ding hi. Halleluiah. Tua manin tun a um a sangte gospel khat hong pai, a lian a kang tokhum mai-ah ciang kawkaw hang, ei tawh i kisai nawn na. Bang hang? Ei khallawhna sungah piangthak ta. Halleluiah. Tun ka tawp nading hong hial ning in, khallawhna a manphat dan khat hong gen ning ei. Khatvei i gam lamah khulseih pai, khe tawh pai lai hi na. I gamah pen kum 5 khe tawh pai man lai kai ve. Kum 5 khe tawh pai man lai in tuate cycle in hong lap ci ni maw. Mawtaw in bel tu ciang pha nai lo. Kei na hat lua ka hiam thei lo. Mawtaw in bel tu ciang pha nai kei na. Kum 5 cycle, sorry, khe tawh na na pai kha kai ve. Tua le ka khua pan ua pai, ua Mizo gam Kawl bem ah, ua Teikhang ah, Suang bem ah, Haicin ah, ua Selbung ah, Tuimui ah, Kansauzang ah. Kha khat bang sawt a tua teng pai. Kansauzang ka tun ciang a, a tu lai dan a inn a te tawh phone kihoho cih lah om thei lo e maw, tua lai pen. Phone om kikeuh lo ahih ciang a, i aw a kizat ciang bek mah thu kizakna hi na. A phone cih lah om lo ahih ciang a, inn la nusiat khit. Inn la nusiat khit kha khat bang hi ta. Tua kum pen ka zi neih cil kum hi lai sop. Zi neih khit kal khat a taito lian hi. La khong zong om, hong suak pianpian ci mai ni. Tua le Kansauzang a tindan piapia in a, tua tindan piak khit sun, tindan piak khit nitak an nek mah, ka lupna tunga inn lamate la kithuzak theih nam kei ven. Na na damdam sam lo ding uh a, a mate. Tua le, a tua dan a lupna tunga i ci banga tawlngak kawma ka lung ngaingai leh, a bang lo teng hiam khat tawh, tua ka zin tunnate kelkong pana ka khuapihte khat uh galmuh kai ve. Hua ka khuapih pa uh hi lo ei maw le, singat ding ang paito khong ngai dia. A koi lam zin ding a, a cikha lam khong nasep zong dia, a koi dan cin. Tua le ka et leh, ka galmuhna pan ang paipai in, hong nai ciangah ka khuapih pa uh na hi takpi. A na hi takpi ciang ka la ka lai. Nang la na hi maw ka ci dot nop mah tam ahih ciangah leng phei lian. Ka len phei le ka lawmpa pen tua khuapi hong paipa pen a maisuah lem lo ve. Tua le lem lo in, inntekte tawh tua kiho thuthu tinah. Tua le bangmah kia, hoi e, hoi e, inn lam hoi e, hong ci pong in. A yang a inntekte khong tawh tua innkul lam khong va kiho in. Tua, a tua le lengla nih le thum hong pai zangzang in, upate khong peuh hong suak daudau in ah. A hihte a koi ci dan. Inn a te dam maw ci leng, hoih ve aw ci. A yang a lenglate la om kei. Tua hong dawk ziahziah hi ve. Nu a koi ci dan, eite dan aw ci. Tua le a nupite in, nupi makai teng hong pai. Guai bang le bang le an ne ni, an ne ni ci kei. A tua le a zan ni a ngan lui dan bang lo, an hong thuk uh, lui kei, sia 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 an ne ding. Tuni tak kikhawm baih nuam. Hua, mauvom khawng pan hong kidelh suk ding hi. Khuaivum khawng pan hong kidelh ziahziah ta. An ne ding ci-in ah, an lui zangzang kei. A tua le a koici dan hihte thu pen vai khat om ding hi, ci kei ta. A yang a dong leng lah tua ka khuapipan gen nuam lo. Tua le inntek pawlpiten an lui nawh neksak hi kei. Tua le a dan uh bel man loin, a yang lah thei lian loin, lungsim khat a bel denteh a puak kham khat om lo ding hi, om ding hi ci bel ngaihsut khat a nei in an ne ne, an ne ne. Lungbel nuam nawn lo ahi ve. Lang kigen lo, la kikhawm kei mawk, an khong kilui kei. Tua ka paipih zo lengte bang a van uh kithawi bawl pian kei mawk. A kei a te khong khep sasat kei. A thu dong leng la bangmah gen lo. A koici dan kei, an ne ne, an ne ne. Tua an nek khit ciangah kei zong guai bang le bang le, i dan pen man kei in ah, i dan pen man kei in, vai khat om hi ngelngel in cin kigen mai ni. Ip thei lote kigen leng vai siang hi, ka cih leh tua le pai ut dih ua le thungetna khat nei ni ei cin hong kikhawm uh in ah, inntek upapa chairman pi pang ding to. Tua le siapa in ah a cih mah bangin ah, guai aw, thungetna khat nei ni in ah, inn lamate cin hong pan toto in, a inn lamate a cih ciang bel tel ta in, kua pen hiam cih thu bek hi ta. Kua hi ta. Tua ciangah hong pan toto in a sawtnate, na pai khit innkuanpihnu na ngap lo in ah, tua hong nusia ci maw kei ci maw. Alai. Tua dih sa leng zin lo tak dih ve. Ka pai a bel a ngap lo. Lupna tungah a om hi in ah, ka si zongin pai o, hong cih ngiat ciangah a pai kaih ciang, ci petpet ding ei, ci petpet ding ei ci. A tua ciangah ki-ipte ta ding ci sam. A yang a lah kua pa si ta hiam te pau a, tua pen kei a taktak hi maw kaih ciang. No na nuih hang ei nuih za lo hi ven. Ki-ip thei mahmah lo ahih ciangah kei zong zawzen Topa, a bang ci zawzen liang ka hia cin, kitom kei, kap kei, ka cihna ding thei lo, ki-ip zo nawn lo, ka kah kei leh ka gei a ka lawm pan, lawm lo, lo, lawm a bang ci na hia cin a hong lawh phei leh khang lo e. Ka khan lawh leh tua teng ka mang na hi. Khang lo kei leh nga zi si kai ve. Khan lawh a thupi dan. Tua tung khang lo kei leh nga a zi si. Ngap tawh ngap lo tawh kisai lo a khat zon kik a kul ding. Ai a nga khang lo mawk kai ciangah ka khan lawh leh tua lupna tunga inn lam ka ngaihsutsut tengah ihmu suak kha mang a na nei dan kai ve. Ka kitom kei ciang ka lawmpa ka liangko ah a bangci a bangci hong cih ciangah khang loin, aw, kan sau maw i omna. A lai. Ka khan lawhte zi si lo hi lian. Halleluiah. Tun nang zong na thei dingah na khan lawh kei leh 666 in hong ngak ai aw. Hih lai-ah tu le keel in hong ngak. Hih lai-ah lian a tawh kangto khum mah in hong ngak. Khang lo leng hihte tawh kisai nawn lo. Khut beng ziahziah ne guai, halleluiah. Amen. Na giate khat ta hopih aw lawm, na khan lawh kul hi ci dih ni. Amen. Tua ahih manin khanlawhna manpha maw, manpha lo? Manpha maw, manpha lo? I khanlawh nak leh a lian a kangto khum mai pen kua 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 hong gen zongin ei tawh kisai nawn lo hi. Tu le keel thu kua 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 hong gen zongin ei tawh kisai nawn lo hi. 666 lauhuaina bangzah takin kigenin, tu laitakin ah bangzah takin thang mah taleh a kawng a the hong kiphaw ma-in Topa'n ei hong lato ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin khanlawh kul hi. Jesu Khrih na up nak leh mawhsak thukhenna tawh kipelh ta hi hang cih tu sun in ah hong hanthawn nuam ing. I genna khempeuh Topa Pasian in mimal kim a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Ok, tua leh. Lungdam ei, bulletin dan hi lo dia maw. Lungdam ei leh.